nilimen bodon chandra taro aprang si nilihin pen nilitum karbiang long CM Dr. Tuleram Ronghang Phan akru prepare piklo pima nilitum lapson paklong kam hawartum nilitum kamatha batuta chiniun e pima nilitum phan lapson si Kazironga pen rongmongwe kuthuri bakuri pen tumben same nilitum joyke pen tebok het atwar nilitum kechelenglo methang ahem thikup atwar somsi jitu ke dam tanga aprang ke nilitum ha nogong pen lapson ke pakek nang pen no nilitum methang ahem thikup pen methang along richidong put pen joyke pen nitum kichi dam chebang long potta akero pilo sinitum lahenlo pima paklong kam long lapson se langsun ke lang tum same non bang ke ka lapson si ka libhiti pen atum same motorcycle pen gari so pen lapson si kelang ke wang ke dam tumta ningarong piksi chethan tekang lo lasia ke hai Tuleram Ronghang Phan lapson si choropar piklo nitum paklong kam war phan aparta karbiang long phan lapson si nitum phan nong anong jume lapena kiching thura towar bai sar nangawan pi pen pot sinilihin pen belokhat sorkari gangbram bodon chandra taro pen akai Dr. Tuleram Ronghang lapen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Phan akero pisi nilam thington ka kardo